Stór. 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 Rétt. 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 Hjálp. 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 Bitur. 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 Dalur. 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 Skófur. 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 Læra. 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 Langt. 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 Takk. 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 Fjölskylda. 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 Stór. Stór. Rétt. Rétt. Hjálp. Hjálp. Bitur. Bitur. Dalur. Dalur. Skófur. Skófur. Læra. Læra. Langt. Langt. Takk. Takk. Fjölskylda. Fjölskylda. Etja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kalt. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Fátækur. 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 Athuga. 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 Era. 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 Turn. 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 Diskur. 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 Etja. Etja. Fara framhjá. Fara framhjá. Kalt. Kalt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Fátækur. Fátækur. Athuga. Athuga. Era. Era. Turn. Turn. Diskur. Diskur. Björn. Björn. Yfirmaður. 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 Sjá. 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 Klæðast. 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 Fjólublátt. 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 Læknir. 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 Þumalfingur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Lof. Lof.
Lof. Lof. Saman. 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 Ungur. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Sjá. Sjá. Klæðast. Klæðast. Fjólublátt. Fjólublátt. Læknir. Læknir. Þumalfingur. Þumalfingur. Einsog. Einsog. Lof. Lof. Saman. Saman. Ungur. Ungur. Hrópa. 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 Frábært. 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 Sigur. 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 Drykkur. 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 Stól. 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 Á. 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 Fyrirgefðu. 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 Blæs. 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 Íþróttir. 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 Nemandi. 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 Hrópa. Hrópa. Frábært. Frábært. Sigur.
Sigur. Drykkur. Drykkur. Stól. Stól. Á. Á. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Blæs. Blæs. Íþróttir. Íþróttir. Nemandi. Nemandi. Skref. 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 Bjóða. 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 Gafall. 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 Baka. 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 Nef. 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 Stjóri. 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 Bros. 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 Örlög. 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 Mikið. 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 Skref. Skref. Bjóða. Bjóða. Gafall. Gafall. Baka. Baka. Nef. Nef. Stjóri. Stjóri. Bros. Bros. Örlög. Örlög. Mikið. Mikið.
Svínakjöt. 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 Hata. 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 Dýrst. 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 Rannsók. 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 Svartur. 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 Grænmeti. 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 Litur. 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 Olboa. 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 Fau. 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 Krít. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Hata. Hata. Dýrst. Dýrst. Rannsók. Rannsók. Svartur. Svartur. Grænmeti. Grænmeti. Litur. Litur. Olboa. Olboa. Fá. Fá. Krít. Krít. Nomi. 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 Sova. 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 Hattur. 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 Læsa. Læsa. Læsa.
Læsa. Sonur. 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 Mark. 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 Vaksa. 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 Stígvél. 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 Mynd. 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 Íþrótt. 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 Nammi. Nammi. Sofa. Sofa. Hattur. Hattur. Læsa. Læsa. Sonur. Sonur. Mark. Mark. Vaksa. Vaksa. Stígvél. Stígvél. Mynd. Mynd. Íþrótt. Íþrótt. Eftir. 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 Lítill. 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 Ita. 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 Vinnur. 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 Blása. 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 Taska. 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 Mjólk. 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 Fíl. Fíl.
Fíl. Fíl. Þyrstur. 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 Kaldur. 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 Eftir. Eftir. Lítill. Lítill. Íta. Íta. Vinnur. Vinnur. Blása. Blása. Taska. Taska. Mjólk. Mjólk. Fíl. Fíl. Þyrstur. Þyrstur. Kaldur. Kaldur. Kennslustofunni. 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 Andlit. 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 Auðvelt. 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 Strokleður. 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 Draga. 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 Hádegismatur. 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 Lágt. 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 Spyrja. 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 Hætt. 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 Bursta. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Andlit. Andlit. Auðvelt.
Auðvelt. Strokleður. Strokleður. Draga. Draga. Hádegismatur. Hádegismatur. Lágt. Lágt. Spyrja. Spyrja. Hætt. Hætt. Busta. Busta. Skirtu. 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 Svangur. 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 Illa. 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 Möyr. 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 Tvöl. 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 Dóttir. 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 Halda. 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 Hlátur. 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 Deyja. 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 Mjög. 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 Skirtu. Skirtu. Svangur. Svangur. Illa. Illa. Möyr. Möyr. Tvöl. Tvöl. Dóttir. Dóttir. Halda. Halda. Hlátur. Hlátur. Deyja. Deyja. Mjög. Mjög.
Pils. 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 Morgunmat. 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 Borða. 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 Brut. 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 Móðir. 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 Garður. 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 Hlaupa. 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 Fiskur. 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 Gamall. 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 Pils. Pils. Högg. Högg. Morgunmat. Morgunmat. Borða. Borða. Brút. Brút. Móðir. Móðir. Garður. Garður. Hlaupa. Hlaupa. Fiskur. Fiskur. Gamall. Gamall. Stemma. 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 Ljótt. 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 Ótti. Ótti. Ótti.
Ótti. Gleði. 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 Gera. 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 Máltíð. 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 Hringur. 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 Leyndarmál. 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 Hrísgrjón. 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 Stemma. Stemma. Ljótt. Ljótt. Ótti. Ótti. Gleði. Gleði. Gera. Gera. Máltíð. Máltíð. Hringur. Hringur. Leyndarmál. Leyndarmál. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hlusta. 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 Neðst. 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 Falleg. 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 Sterkur. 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 Höfrungur. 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 Háls. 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 Hringja. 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 Fullur. Fullur.
Fullur. Fullur. Auga. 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 Bæði. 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 Hlusta. Hlusta. Neðst. Neðst. Falleg. Falleg. Sterkur. Sterkur. Höfrungur. Höfrungur. Háls. Háls. Hringja. Hringja. Fullur. Fullur. Auga. Auga. Bæði. Bæði. Snúa. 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 Vatn. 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 Höfðingja. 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 Svín. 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 Bíttu. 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 Mús. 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 Önd. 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 Hönd. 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 Þunnt. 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 Frændi. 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 Snúa. Snúa. Vatn. Vatn. Höfðingja.
Höfðingja. Svín. Svín. Bítu. Bítu. Mús. Mús. Önd. Önd. Hönd. Hönd. Þunnt. Þunnt. Frændi. Frændi. Ferðast. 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 Tannlæknir. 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 Vörður. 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 Klukka. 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 Heimsækja. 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 Skjaldbaka. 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 Grætt. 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 Stóraðir. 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 Stutt. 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 Skór. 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 Ferðast. Ferðast. Tannlæknir. Tannlæknir. Vörður. Vörður. Klukka. Klukka. Heimsækja. Heimsækja. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Grætt. Grætt. Stóraðir. Stóraðir. Stutt. Stutt. Skór. Skór.
Klára. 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 Skál. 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 Eldhús. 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 Kennari. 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 Líkami. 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 Tá. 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 Jakka. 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 Brjálaður. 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 Standa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Klára. Klára. Skál. Skál. Eldhús. Eldhús. Kennari. Kennari. Líkami. Líkami. Tá. Tá. Jakka. Jakka. Brjálaður. Brjálaður. Standa. Standa. Á bak við. Á bak við. Dýragarðinum. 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 Geitur. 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 Par. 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 Ömmu. Ömmu. Ömmu.
ömmu. Snákur. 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 Fest. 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 Dýrnar. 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 Öxl. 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 Nautakjöt. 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 Reiður. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Geitur. Geitur. Par. Par. Ömmu. Ömmu. Snákur. Snákur. Fest. Fest. Dýrnar. Dýrnar. Öxl. Öxl. Nautakjöt. Nautakjöt. Reiður. Reiður. Beitt. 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 Badminton. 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 Ódýr. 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 Drepa. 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 Köttur. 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 Stöðva. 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 Skilaboð. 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 Pólu. Pólu.
Pól. Pól. Selja. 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 Hníf. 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 Pet. Pet. Badminton. Badminton. Ódýr. Ódýr. Drepa. Drepa. Köttur. Köttur. Stöðva. Stöðva. Skilaboð. Skilaboð. Pól. Pól. Selja. Selja. Hníf. Hníf. Syngja. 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 Para. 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 Brauð. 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 Draumur. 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 Þvo. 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 Blóð. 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 Yfir. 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 Sitja. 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 Þurrt. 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 Kartöflu. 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 Syngja. Syngja. Bara. Bara. Brauð.
Brauð. Draumur. Draumur. Þvo. Þvo. Blóð. Blóð. Yfir. Yfir. Sitja. Sitja. Þurrt. Þurrt. Kartöflu. Kartöflu. Reiðufé. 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 Stórt. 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 Fangelsi. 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 Nú. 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 Starf. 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 Lifa. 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 Breyting. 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 Slæmt. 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 Afsökun. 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 Reyna. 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 Reiðufé. Reiðufé. Stórt. Stórt. Fangelsi. Fangelsi. Nú. Nú. Starf. Starf. Lifa. Lifa. Breyting. Breyting. Slæmt. Slæmt. Afsökun. Afsökun. Reyna. Reyna.
Kult. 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 Niður. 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 Elda. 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 Ganga. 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 Brjósti. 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 Frænka. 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 Mynd. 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 Vilt. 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 Minnisbók. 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 Setja. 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 Kult. Kult. Niður. Niður. Elda. Elda. Ganga. Ganga. Brjósti. Brjósti. Frænka. Frænka. Mynd. Mynd. Vilt. Vilt. Minnisbók. Minnisbók. Setja. Setja. Lögreglumaður. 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 Biðja. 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 Áður. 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 Sapna. Sapna. Sapna.
Sapna. Fótur. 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 Hæð. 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 Í. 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 Áætlun. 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 Áhyggjur. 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 Matur. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Biðja. Biðja. Áður. Áður. Safna. Safna. Fótur. Fótur. Hæð. Hæð. Í. Í. Áætlun. Áætlun. Áhyggjur. Áhyggjur. Matur. Matur. Hafa. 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 Elskan. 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 Þans. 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 Steikja. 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 Hundur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fylla. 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 Buxur. Buxur.
Buxur. Buxur. Kjúklingur. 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 Minni. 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 Hafa. Hafa. Elskan. Elskan. Þans. Þans. Steikja. Steikja. Hundur. Hundur. Líta út. Líta út. Fylla. Fylla. Buxur. Buxur. Kjúklingur. Kjúklingur. Minni. Minni. Fjarverandi. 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 Rakvél. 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 Glíantur. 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 Kanína. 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 Hár. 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 Kvöldmatur. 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 Sjóða. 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 Ein. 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 Falla. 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 Mála. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Rakvél. Rakvél. Glíantur.
Blýantur. Kanína. Kanína. Hár. Hár. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sjóða. Sjóða. Ein. Ein. Falla. Falla. Mála. Mála. Binda. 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 Próf. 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 Sprengju. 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 Skilja. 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 Þörf. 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 Strönd. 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 Skæri. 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 Faðir. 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 Black. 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 Perra. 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 Binda. Binda. Próf. Próf. Sprengju. Sprengju. Skilja. Skilja. Þörf. Þörf. Strönd. Strönd. Skæri. Skæri. Faðir. Faðir. Black. Black. Perra. Perra.
Þykkt. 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 Umferð. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Grár. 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 Segðu. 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 Epli. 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 Föt. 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 Taka. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Viltur. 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 Þykkt. Þykkt. Umferð. Umferð. Horfa á. Horfa á. Grár. Grár. Segðu. Segðu. Epli. Epli. Föt. Föt. Taka. Taka. Aftur á bak. Aftur á bak. Viltur. Viltur. Von. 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 Hoppa. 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 Kenna. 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 Fljótur. Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Hugrakkur. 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 Kýr. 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 Hestur. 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 Út. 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 Sína. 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 Kvíld. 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 Von. Von. Hoppa. Hoppa. Kenna. Kenna. Fljótur. Fljótur. Hugrakkur. Hugrakkur. Kýr. Kýr. Hestur. Hestur. Út. Út. Sína. Sína. Hvíld. Hvíld. Brú. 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 Reykur. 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 Grípa. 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 Tilstaðar. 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 Ungfrú. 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 Póstur. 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 Gott. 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 Skýjað. Skýjað.
Skýjað. Skýjað. Glóm. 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 Fiðrildi. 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 Brú. Brú. Reykur. Reykur. Grípa. Grípa. Tilstaðar. Tilstaðar. Ungfrú. Ungfrú. Póstur. Póstur. Gott. Gott. Skýjað. Skýjað. Glóm. Glóm. Fiðrildi. Fiðrildi. Hugsa. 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 Óhreint. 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 Pennaveski. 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 Veður. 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 Sætur. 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 Teikna. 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 Skáldsaga. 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 Verksmiðju. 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 Bók. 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 Gefa. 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 Hugsa. Hugsa. Óhreint. Óhreint. Pennaveski.
Pennaveski. Veður. Veður. Sætur. Sætur. Teikna. Teikna. Skáldsaga. Skáldsaga. Verksmiði. Verksmiði. Bók. Bók. Gefa. Gefa. Sokkar. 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 Koma. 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 Lána. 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 Borga. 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 Synda. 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 Senda. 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 Tala. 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 Njóta. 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 Svaraðu. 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 Reiðhjól. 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 Sokkar. Sokkar. Koma. Koma. Lána. Lána. Borga. Borga. Synda. Synda. Senda. Senda. Tala. Tala. Njóta. Njóta. Svaraðu. Svaraðu. Reiðhjól. Reiðhjól.
Blöytur. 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 Sulta. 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 Välja. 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 Höggva. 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 Finna. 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 Leika. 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 Húð. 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 Veikur. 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 Armur. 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 Flugvél. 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 Blöytur. Blöytur. Sulta. Sulta. Velja. Velja. Höggva. Höggva. Finna. Finna. Leika. Leika. Húð. Húð. Veikur. Veikur. Armur. Armur. Flugvél. Flugvél. Tönn. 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 Súr. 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 Ljón. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Lím. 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 Pain. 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 Pepper. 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 Refur. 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 Telja. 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 Manna. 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 Tönn. Tönn. Súr. Súr. Ljón. Ljón. Erfitt. Erfitt. Lím. Lím. Bein. Bein. Pepar. Pepar. Refur. Refur. Telja. Telja. Manna. Manna. Fluga. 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 Krauta. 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 Aftur. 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 Kvenkins. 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 Hreinsa. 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 Lesa. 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 Tapur. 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 Fingur. Fingur.
Fingur. Fingur. Fylgja. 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 Segja. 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 Fluga. Fluga. Gráta. Gráta. Aftur. Aftur. Kvenkyns. Kvenkyns. Hreinsa. Hreinsa. Lesa. Lesa. Dapur. Dapur. Fingur. Fingur. Fylgja. Fylgja. Segja. Segja. Maga. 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 Teningar. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Ert. Ert. Benda. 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 Örn. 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 Ljúa. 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 Hratt. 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 Nota. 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 Skrifa. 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 Maga. Maga. Teningar. Teningar. Skipta um.
Skipta um. Ert. Ert. Benda. Benda. Örn. Örn. Ljúga. Ljúga. Hratt. Hratt. Nota. Nota. Skrifa. Skrifa. Froskur. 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 Lexía. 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 Fara. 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 Stigi. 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 Íkring. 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 Skrifborð. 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 Brjóta. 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 Skera. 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 Flutrika. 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 Stolt. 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 Froskur. Froskur. Lexía. Lexía. Fara. Fara. Stigi. Stigi. Íkring. Íkring. Skrifborð. Skrifborð. Brjóta. Brjóta. Skera. Skera. Flutrika. Flutrika. Stolt. Stolt.
Hreint. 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 Keyra. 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 Levante. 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 Kaupa. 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 Blár. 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 Vé. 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 Fótbolta. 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 Með. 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 Foreldrar. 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 Veiði. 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 Hreint. Hreint. Keyra. Keyra. Lifandi. Lifandi. Kaupa. Kaupa. Blár. Blár. Vé. Vé. Fótbolta. Fótbolta. Með. Með. Foreldrar. Foreldrar. Veiði. Veiði. Slökkviliðsmaður. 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 Giftast. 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 Gelta. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Flytja. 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 Munni. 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 Vöðva. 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 Ást. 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 Fein. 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 Sykur. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Giftast. Giftast. Gelta. Gelta. Hægur. Hægur. Flytja. Flytja. Munni. Munni. Vöðva. Vöðva. Ást. Ást. Fein. Fein. Sykur. Sykur.